Sekarang kuliah joto Tripura haste ni Tripura sado Bharat no hate do kana hamjak nai no ani sai okra chakra sak chalai tei kusuk phaja kono hambai roi ini sari kesang jarawo nirok bai kok salaiba ni bagui kisa video live ma phaika temani ke ang sekarang pulau san musuh ani sak hai rawo hai comment rok khlaina ni ba potre pot divide and rule ko rok salina ni musuh ya hai phan ang bale ke kha kham kha tei ani bagui live phai nai ni rok kisa kok salni ni ma phaika kok ke hai tini kisi san rok bai ang salaya ni musuh mani ka ma si thangnai 24 tarik wo sini TPF ni Presiden Permenangjuk Madam Patal Kina Jamatia je TPF by Tipramo Thani Halok Nutui Bosrai Saike Keri Khahnei Saklai Raman ya bolo Kawamun Nukjaka Hamya Hamya Komen Roklayani Khug Hamya Roklai Man Nukjaka Abnutui Agi Sanan Thani Sanan Musugo Te aro bisingo biseske sini takuk Politus Devor Mahnei Khoroksa Tipramo Thani Adong Boni komen no ang lukha boni bagui bonak hisa kok kesara ni bagui bake kok phira mongrana ni bagui si ang o video ma phai mani ke kok ke ang oro omno sara ni musu sini takku Politus Devor mano bo saka TPF rok borok nimote khlaiman liya bubagrano aboni bagui bubagra hanoi manewi manliya hanoi je koksil samani abo kubuya temani bagi kubuya ke abo ni proman ang khlainai je pro Tipramo thasan asaya kho tei Tipramo thani chairman bu o Tripura hasteo sokhaya ko sekang nu sung boni kok no tui awareness khlaimang khlai phaibu nirok nugui tongu age jotono salaibu Tripura hasteo 184 jona bubagra hanoi phiaba o TPF ni kokpir mung hai khabe awareness ni bisingtui tabok jara jotono saiman kha je Tripura haste ni raja ni bongso 186 jona hanoi om hai khe raja ni Pradut Kishore Tripura Thani chairman ni kokno tui chung kwama jaga piri thaimani chung nugui tango teibo chung nugui tango aboni yagulo Tripura motha asaya khoni sekang tei NG motha asaya khoni sekang nasung amai ke kabama jaga wo boni kogno tui prasar khlai mini sung niron thani praman tango tei chung phunugui mana ge tei bu sung ang praman khlainai romdi election ni sekang wo TPF ni president ni bising tei khlaibui rasbari wo bono seng yafarjaka bono borom rawi motok thurawi nai boni asok phangwa asoi bono borom raman nukha te aro joto hodani okra rono te hosma bujon khlaijaka abaro ki Tipramo Thani chairman no TPF ni mote khlainan bagi te khlaijak ba abo haini mangi khlaijak mania TPF kubui nu ya phangni simi asai phorni simi nu boni kok nawi boni kok na pirik phaibu boni samung tangai phaibu hani bagui nu jeta phu Politus Devor ma nung om hai koksil samani abo kubuya temani ke omono tui kabang ma jaga wa sung kok samani movement khlaimani nung nugui tango hai ke orang te hisa kok sanani musungman hingke om hai te tabok TPF rok temani bagui Tipramo Thani chairman na bubagra hanoi mani manliya mani tei kaisa karon tongo abong kha am hai jepro boni mungno tuiwe bawai support nei nai election basalai thani wo bini photo no sung borom rowoi icon hisabe wo bewe sini banner boni photo thepa lai thani wo sung jungjal nukjakha afro boni nije sakbai thung samani tongo ang khoroksa political leader si tei ang Tipramo Thani chairman si haini bagui niro ani photo no alka party ni borok rok banner ad khlaimani ya hnoi bo soyong samani tango aboni bagui se tini TPF ni president okogno sawo tei chung joto no sawo
abo joto lukurok nugui tongo tei saiman amok ungkha kaisa nini thanio kok phirok mung srai srai hingke tei sao kha je TPF rok asok thai maniani bagui borok omhai raja no borom khlaiya Tiprasad tei hinai samani kok borom khlaiya ya tomani hingke tabok haini hai bono ma sapinai TPF jebabe bono borom khlaimani hai kono party kono dol no sinuk jagya kho tomani ke borom khaiwi boni kokno sai tongphro guni rok hunu je political mileage nana ni bagui si borom omhai khaibo hinai sao tei tabok je boni amon bosini kokno narigya ungui nai pati ni kagui thangphro bono sung boni kokno salia tei bono sung bubagra hanai mani manlia apra ke uni rok sao kha bubagra na borom roya bubagra na sak nangya hanai nei sathi oka kini rok khe tamo khlaimani tongkha ba nirok je tabo Tipra motha asaimani yagulo je thansa hanai nai nokbar komla bai uri phaine rok mangsi hake nirok salbo suk boni bangi samung tangmani tongkha tei bona hamjak mani tongkha abo nirok jotto lukurok srai nugui tongo tomani khe nirok tabok jara je raja bubagra hanai nai salai tongmani abo bebak nirok sak ni phaida ni bagui si khlai tongo piaba TPF sak ni phaida ni bangi khlaiya abo nirok kaham ke saimandi tomani ke TPF orono proof khlai rago je sak ni bangi khlaiya bubagra no je lockdown ni jarao ain podre porsanamjak ni bisingo phono aro Tripura hastewa edisini miat pai thamani yagolo o jagao rajya sarkar GK Rao no toboi asogoi ropaikha abono norui sini bubagra no asok ronani hinai se andoron kwale probo nirok sajagi angoi tang ke oro tamo saka sini takhok Poritus Deborma bo saka azrawo edisio kuno fan krei aro bubagra na asaroi mukhang sabaina naibu nei je nung samani abo buhaine kubui kogya tomani hike bo jodit bubagra ngi nirok bono respect roi tangke borom roi tangke ini o EDC area o fan tongthung krei thung tobo ba 1 mas panangthung 2 mas panangthung 1 bosor panangthung bo asogui tongthung aro abono sising naibo tomani nung sarma ke kharma ke sini nung bono aro asogra nai abo kogya sini kokhe omosi sungsar mai pha tongthung bosar mai pha tongthung tobo o jarawo EDC ang poro sini barokno asok phang okra ke bukrei ini jikarau Tripurani sombonde mungsa sia abono se asok roi ongke ini bubagra hni jenirok salai tongmani abono asok romani phana hampugo hni sisung apro asok ronani bagi choba khlaio ongke okogo nosrai nung saka je apro kuno phan kri ni bangi singbono asok reya phan kri hingke bo kuno sarai mai jenirok no hani magi nirok masa ya zat lama nugui ne bono ujrawo aro asok ronani soya ongke tabokhe bono asok rokhangke bono khamata tabokhe boni loge ruphrewui joto MDC MLA tei boni loge sango pango tongnai rok masa sinai manung sinai aboni bagi tabokhe nirok bono bubagra hnai pisalai kok salai tongkha ge oro tei busaka je ini takhok Poritus Deborma je tei busamani tongo je sini je bubagran thani borok phainai 10ta seat samphaibu 5ta seat samphaibu seat mai ni bangi kagui thago hnai nung tei sasa phiuka aro kaham khe nung bu chiwina di ang oro kisa sanani musuk mani khe hai nung hoito nironi Tripura mothani chairman ni logeo tongui samung tangnai borok active ungui manu phiaba nungbu joto bising brai ni kokno saiman soyen haima tango jepro Tripura mothani chairman bai TPF ni president kok salayo phone bai salayo agreement khlailaibo aborokno nung kaham khe saiman yani bagini omhai kok sawo tini TPF salsa boot boycott khlai tongmani illegal immigrant rokno detect delete and deport khlaiman ya sak sung boot roya hanai tongmani phiaba apro nironi chairman ringkha haidi patal tabok sung sini hano sini shason khlailai sinai ingke sung political rights abono bo sung segne ni nangnai nira board boycott khlai tongke boisi phaida khlai tongu hnoi si bo invite khlaiwo
abo TPM ni president saka aw bubagra nung jodi nung hai loge nai dongkang ke nung basa nai nung sasoni malik nai ke sung nung support khlainai hi sawo phiaba apro botamasa I phaidi sung knoi asogoi joto sawo saya nai koloi kaham ung khlainai hamya ung khlainai hni bo samani tango phiaba election ni kisu sal sakang salni sal thamni sakang sunu zakha jepro election ni nomination laiwo apro bo TPF ni president na mung safan sali awe bo saijung ni select khlai pe beka a jaga wo TPF ni member na khorok ba dawei rokha piaba ara dawei rokha bo 10 ta saka 5 ta saka haipon bo aro hake 5 jona no khlai rokha oro ko kotor 5 jona ni bangya seat ni bangya ko kotor ke nung kok romani kok no tomani bangi naragya aboni bangi si fair lai nung phaibo जों सराय सालायमानि तंगो आबोननि थानि जों सिरनानि मसुगो निरक बायजे थानसांनानि सिगां सेंट्रल मीटिंग आसक प्र जों सुइलायमानि तंगो सालायमानि तंगो जे सिनि बागै कोनो डिमान्ड ता खलायदि कायसा दे कायनि दे जत बागै थंलायमानि आबोबायनि खलायलायनाय हनै सामानि तंगो फियाबा आब्रो जे बकक रवैनाय ककनो नारकलिया आबोनि बागैसो कागलायमानि हायबो केन्द्र हाइनि बक इनभाइट खालामनायनि बागै बुडो फायखा आबोनि बागै ताबो केन्द्र सावखा TPF राजनैतिक हाजाया बुड बैंकअप सिखाइ दं जे तामनि बागै बासाखा नों सावखा के ताबो नों साखा तामनि बासाखा आंखेनो सोंगै माया दे निरनि NGO मथा पहिला फ्र निरनि चेयरमैन त्रिपुरा हास्तेव फाइविनाय पहिला जाति उलपाति जों पाति बुया बुट बुया हनैनाय प्रचार खलाइ दंमानि 2019 आसन सफत साके ब राजकुमारी न तबoi और बासारा फाइ फ्रके निरनो के जों हनै माया दे जोंनो ताबक जेनिरो हुमा हाइके जों बनिरनो हनै मामला जों हुदे हुखाबा हुया आबो जतनि अधिकार दं बासानानि अधिकार दंगो भोट बयकट खालायनायनि अधिकार दंगो आनि भोट आनि अधिकार हनै जे आइना दंगो आबो खलायै मानो फियाबा निरनो तमानि भोट बासाय हि तमानि राजकुमारी न तबै बासारा फाइ जों क्वेश्चन खते खलायखा खलाया जों भोट फाइमानि कारण अमनो बोरिंग मानि बागै जों फाइखा तै कायसा अरो जे ब सीट निकगनो तै सामानि आरो ब कायसा क्लियर खायनानि मोसोगो मानि बागै जों अ खरक बा खरक द आरो कन्टेस्ट खलायनानि रो मानि आबो जों ताबो भोट रमानि खा जे बरक काहाम जातिनि कक सानाय दफानि कक सानाय हानि कक सानाय आबोनि बागै बरक काहाम नायै जों सिलेक्ट खायबै बन संलायनाय सिनि दुख कष्ट थां साइथों सिनि मासाया मानुं यांमानि साइथों सिनि हा सेजेक तमानि कक साइथों सिनि इकोनॉमिक राइट्स पॉलिटिकल राइट्स माया अंगै तंमानि कगनो साइलांथों हनै जों 5 जना फरक बा सेंक्रा ग्रहरनाय हनै सामानिसे आ त्रिपुरा मथा सामुं तांनाय हनै गसे खाबा बरक न सुबानानि बागै खरक बा सेंक्रा ग्रहरनाय हनै जों सिलेक्ट खालायमानि से आबोनि बागै पाइथाकनि मुभमेन्ट न सालायमानि बिसिंतै 17 तारिख जे दिन उइथड्रल खालायनानि लास्ट डे आजराबो कक सालायमानि ते एग्रीमेंट बुंमान दंगो आबोनि बागै निरा 5 ता सीट कन्टेस्ट खालायसिदि ते 17 तावखौ उइथड्रल खालायसिदि हनै सालायमानि बागै TPF कगनि मते सामुं तांखा कमिटमेन्ट नारखा 17 ता सीट उइथड्रल खालायखा जे जागा खालायमानिया फिल खालायलिया नगा आसगै दंखा तेबो TPF त्रिपुरा मथानि कैंडिडेट रगनि बांगै फिल अंकरै प्रचार खालायखा आबसे कखेन आबसे सापोर्ट ते थानसानि तंमुं फियाबा निरनि जे चेयरमैन त्रिपुरा मथानि चेयरमैन ताबो वर्तमान MDC बसाखा अ जे 5 ता कन्टेस्ट व निरक बासादि आरो आनि बरकनो आं सालनि सालथामनि बिसिङो आसग्रनाय तै आरो आं सापोर्ट खालायलिया नों फिल खालायदि रांरि हयते जत नांमानि जतन आं स्टप खालायनो बायसिनाय नों नि फिल खालायसिदि हनैनाय सामानि कक दंगो फियाबा ब बिसिं आरो सुबगै रांरि रहवै समस्त बेबाग नांमानि जरा तो इचुबावै आरो कन्टेस्ट खालायनाय निजे नि अप्लाई खायनाय सिनि जे सेंक्रा ग्रहनानि हुमानि रखनो नों साजाग्लिया अंगै आरो फेल खालायमानि जों लोग जाखा कक आरो अमनो जे कमिटमेन्ट खालायमानि ककनो नारगलिया आबोनि बागै जों त्रिपुरा मथा बाय हालक रैखा हायनै सामानि ककनो से
tabok ni rok saka je TPF rok raja no borok ni mote khlaimani ni bagui bubagra borok manelia ni samani tei abubagra manelia hni sama baise nung Chandran Chatterjee baise compare khlai sasibo tabok om haijarawa ke nung nukha Chandran Chatterjee bai compare khlainani ka or kok thaisa nung kaham ki sina de moi to narakbi je pro TPF ni president kono Tripura hastewo political leader NGO ni leader kono borok ani ha horakliya sini sason horakliya nini lama kasoi tok tharjak tongi bo kok sarakliya nini rep khlai ko tharjak tongi bo kok sarakliya thaisa phano sarakliya omo haijarawa khoroksa bwrui ingtutui bo hatei da phana hamjak ma bai tini bo United Nations thangui saika chini Tripura hastewo illegal immigrant bangmani bagui bebak chini segui najakha tini political rights ni hoite economic rights tei chini nokthai hokthai chathai nungthai sekjakha bwrui bwsani kono self security khaikha hnoina United Nations o demand no bo thangui chiri khawui sai tongo afro ke nung nukya de afro nung nukhna nung o video rok no nai nayana afro ke nung TPF ni president no hunani ringya de o TPF ni president Patal Koina Jamatia ba chini Tripura mothani president chairman Bubagra Pradut kisu ni sai ko samung kotor tangkukha boni sai ko stay hamku kha hanai nung sanani ringya de afro ajeni ni Tripura mothani chairman o kogno thangi sire sai kha saiwiya ge afro ke nung nirani chairman borom gana tabuk je MDC Pradut kisu debor mani slide bu samung kotor tangkuk tongkha aboni bagai Madam Patal Koina na hambai maro hne ning thaisa samane tongkha tabok ke bono Bubagra hliya ni bagai ning Chandran Chatterjee bai compare khlaiu ke afro ke asan samung kaham tangai porjonto se ning bono ke kaham thaisa bo hiya hamya thaisa bo hiya tabok pokhe om haisi tini bo khoroksa bwrui Tripura sajok ngui nai bo NRC khlainai Tripura hastewo illegal immigrant rokno raidani mote khlainai detect delete and deport khlai जों minority ni hoite majority ingkha ingke chini bebak self security nai bebak ni abo chini man khai hminai sawi tongmani no ke nung nukliya tini Bubagra hnai bo manelia aboni bagai nung bono Chandran Chatterjee bai compare khlai khilika ge जों bo hnai manle nini je Bubagra hnai samani tabok je sai tongkha tei kaisa kok nung samani tongo tabok je edisia ang koro power of phaimani eba khomata of phaimani Bubagra no CM charnai charnai ni himani aboni ni pocket de nai ning sungu abono CM charnai ni chini kebo ni khomata krei boboni phan bai si sawo boni phan bai si MDC snamo MLA snamo nai ning tag je samani abo bahai nani ni haini haite kaisa saya poin nukjago tamani ke nung tabok sare saimani yakho tabok gণতন্ত্র ni din borok muniso aso public rok nono kosto khlainai yaksei kongsa ke ti brawui nono kaplai khlai rahmani nung khe tabok aso daitini pagui thangkha tabok nung sai tangkha Bubagra boni power bai phaiku ko nono yaksei kongsa ke budrai kaplai khlainai rakno nung samung sinangjagu ya taboni sini aboni bagani naidi miafroni gotona kaisa nugu tuidugo jambu panchayat do rega samung tangnai rok krei tangai chajanai rokno Tripura mothani borok rok thangai bunani tognani samung matang hne objection romane aron borok rok saka je tangai chajanai borok kosong chini buri rok chela rok saka tabok je borok asuk khe chung Tripura mothana hamjagai borok no vote pass khlai romani phia tabok borok chungna bunani tognani omhai jagui tong ga aron srai tabok tei thaisa ko bo asuk boni power bai khomataw phaiman khlai nung khomataw power phaiman hke nung sakang bare teisa sakang si phaiwinai nung o NRC ni bagi case khlainan tongmani tei case khlaiyawi si nung Tripura sarak ni jengjalno nung sakak phaiwani tongmani phiaba abono khe sakagwani khomata krei vote painani khe khomata tong am haide vote painani khe khomata tongu tei Tripura sarak no jengjal ni yakni sakagwani khe blana boni khomata krei ketabok aron nung srai bosidi nung asuk doita pogdi public rok dukho kosto khlai jenono yaksi kongsa ti roi vote pass khlai rahmani nung amai ke samani belai khe saya abo joto public nugui tongo joto public ni vote bai sinung tabok MDC
EM CM joto nglai tongo abo ne bagai abo public rokno nung samung nangjai mani abo belai khe saya tabo public ganatantra ni din public je brokno support klaio abo no ngo abo ne bagai no tini nadi biplop dev tabo bortomano mananiya biplop dev bo tabok CM bo public ni vote bai boni sekang chakha manik sarkar 25 bosor abo public hamjak mani bai pia public hamjai yankhe nung 5 bosor ni bising hain hai agini jaga sogui phene akono nung kaham khumui to narbi tei kaisa sana ni musugo je nung thangnai edisini election sekango je TPF ni banner rosa jak mano tuiwi aro lama ka solai thaniwo nung saka directly TPF roksini meeting ka so nei samani abo haina nung amai ke samani belai ke sai nung jak phiu ka tamani ke demonstration klai thani aba ke demand sana ni bagai road block klai kha ke abo ke bani bai bondi krei tamani ke chini banner rosa jaka abo ni bagai borok justice mana ni bagai lama ka soka ungkai man khana ni adina meeting borok saimai able khana chini demonstration ba chini road block on ni meeting ni borok saiman de haide borok sia ni meeting ni borok saiman ya haipun borok justice mana ni bagai lama ka soka phiaba aro sasau kha suno meeting o thana ni ka so aba haya takho politos nang kaham khewan sogui na di amo kaisa divide and rule naisre laimung walaimung phaiwi thango abo ni bagai anin thani kayo amo haikok jate sayawi tabok jehetu nirok khamata phaika nirok ni samunte nirok baike sarai temamai nirok jetabo thansa hanai tangmani abone te kaham ke tisai klangna ni kalai abone halokno kaham klangna ni ke nirok ni amo haitamung sitra koksel samung ham yarok nirok pura kibina ni nangnai abon bage ang hainin thani koina ni musugo nung tei saka jesung bulai mani walai mani no hamjagya chini bubagra abon belai khe naya hani saka aw kaham kok naya hingke tabo ke asuk bulai tok lai no hamjagya hani nung sai tong khake tabo election paimani yagulo nira power paimani yagulo ke nai di nira gunugui to no tabo net ni jog jaga o nok sokha jaga dugan sokha jaga bulai tok lai abo kabang machin thani praman tongu aban bagai nung buku bai sake jeng bulai tok lai hamjai hi samambai jonota mani jana hi ni takha kadi tabo ko nono bulai tok lai horsok samani podere porni video nono sing click khlai hoi ban aban bagai phani angniran thantei kabang kok saya tabo kok khe omonu je tabo jeni ni kok samani TPF ni boro roi abake president song je nijeni tipra sangtei bubagra hanai mani liya abo sung saya boni sak baithang si sawo proman tongu bahai ke tipra TPF jepro NRC ni case klailanan thang thaniwo boni nogo silongo thanglaiwi boni thaniwo joto nangmani rok document hoyto joto kisu sanlai pro sungman tongu bono sungyawi boni permission sarawi sara mungsam khlaiya hai ni wan sokma bai thangai sanglai kha hagi bubagra tabok chini tripra hawo অনেক শাসন বইনি ফাতার হানি ফাইনাল খাই তংখা বরনি বাগৈ আইনি মতে जों NRC नि केस खालायनाय आ जागाव नोंले जेहेतु हानि मालिक नोंले बुपाग्राबा निनि मुंगै नों खालायनाय हनै आप्रो सामानि दङ आप्रो बतामो जरा रखा ताबक आं खरकसा आम पाब्लिक बरकसे ताबक निरा पाब्लिक केस रखा के आबो एकoi नु आं रमन बाय निरा रमन कुना डिफरेंट क्रै आबन मगे निरा थांगै रैलायदि आ जागन आं ताव हनै बकक सामान ताव Teibu saka je tabok last election movement no ang tipra mothani chairman khorksa political leader si hni bo sawi dong ke oboni samani no khenuk liya tei TPF songbono bubagra hni mane liya hamani khenuk mukha abosi kintu ang tabok orosrai saka je abo je nung koksil samani eba kok samani joto kubuya tabok ke nung sasa banai tabok ke bubagra no si koksil saseu blame khayo hungsana bubagra no koksil samani ya blame khlaimani ya tabu nitina joto saimano joto nogui tongo je borok commitment romani kogno nari yangke a borok tangui commitment nari yangke bobai halo kagnani abo baidota ngo tamani khe nirok tabo je thansa hnei ringi tongmani bo sunukha nung sauka joto naringkha ble IPF tinaringkha TPM naringkha INP tinaringkha au ringkha Tiaba nung ringi nai kok romani kok sinari ya ke oring jak nai rok nini ara bahaya tong nai
जोंखे तिनि बनो बुबा ग्रहण लिया tabok boni sei sikang angni sasnai jepro chin tabok Bortoman Mantri tanai NC Deborma song hor kuthukma wa ani nawa sikong haike phai bumpro nung bono kok thaisa sade sakha tini MP Assembly ni MLA Sindhu Saran Jamatia akhawi sai tango Pradut Kishore Deborma ani village committee ni chairman sikhan dam kri hini sai tango amai sanai kabama tini Vikas Deborma sawo teibo amai kabama koksil sani tango borok ni bagi khe nung thaisa phan kok sajaknai nukliya tini TPF no khe sanani nukha abose aboni bagai angni thani kok phirang amon nungnai je am haike nukmani saya TPF yakhangni sini belai khe bonotoi awareness klai thaika boram klai thaika samung tangi thaika phiabani rok aboni khe nukliya tabok je pro kar laika boni kubui kok no sung proof khlaiwi pura jontan thani saklai proke nirok salagli abose ke phaibi ang tei kok kabang salia haine hai jotoni thaniwa sari khasang jarao kha kaham tei kholong ya phori ang kisisa kok samani aram thaka jotona hambai